Hello guys, welcome to my another vlog. So pini abangke lapulo Bodin but lapen nangtum an tumi pen sitame video ke nangvanpi bomlo. Oh, lapulo. Tumi abangke tibu kepanghang a-video abang nangpaklang long mati. Lapen pini abangke, so lapen do kaprek sitame ne masor chepangrum sa kep ingkoi lai talo. So paisa pensi ne an phone nangpi. So ne abang isi abang lapulo. Nephan la-an ke support lo mane. But netum kedo rapri ta 1 years ta sosilo alang pen. Neke nephan hem loksi do. Alang ke ne exam ta do. Lapen dukle ya. So non bai alang netum an chingthumlo. Lapen non bai kedo. Non bai happily, happily dolong. Ning charonglo. Pensi ning charong abangke. इतना मेहनत करके हमको फोन दिलाया। मुझे तो सोच भी नहीं सकती ऐसा करेगा मेरा पति। Netum abang basic sitame alang ko-an ne chongdat, chongdat means chota mota business si klem ya. So, lahai si 10, 20 lahai chepangrum si alang tibu chotaplo anarni penta. Lapen isi pen sitame jama pilo. Nangpura ke, lahai sitame. Lapu almirah, almirah chenam. Lapen non abangke mobile unboxing ji aphansi hero aphan kanghonglo. Mala non ke collection damjo. Mintu sili puma. Nening charong tu ong ban. Podron laga. So, nanglang mun kadokave ta. Love you, बुरा। हम लोग तो बुरा बुरी बोलते हैं, बुलाते हैं। हमको बुरी बुलाते हैं और मेरे पति को बुरा बुलाते हैं, प्यार से। और हमने भी XL, XL, but XL, XL, XL dolo. Ne last year, February lo, ne aphan do. Laso mo ne mintu ne bang. I mean, aphi an bang ne vangvedetlo. Because ne ning oidetlo. Ne penang pa. But अभी तो, ning oidet mane. So non mai kang mintu si lang chimo. Nangdundet pen ke nephan nangkipu. Nang YouTube channel do lapen nang views ta an an lo kili. Aphrang kili, aphrang kini TikTok Likee lahai a video si neli upload bom lapen ne methang a video sitame upload bom. Lapen ahut pen ke anut kaprek a video sitame isi ini funny video tangho ba do ole lahai video sitame collect ponpo ne mena channel along si post ponpo ne. Ke like tame view dolo lapen subscriber abang ke ahut ke avelang, subscriber abang ke, oh, laso ahut dobom dobomlo something 700, 800 lom lelo, but lapen aphi ke ne do lapen phone sitame me-o-edet ahut ke ne Realme C2, 2 GB RAM vet, amat 2 GB RAM vetlo. Koson lo pre 2 GB RAM vetlo, amat ke video hai ta edit un-edetlo, ajat tame hingno daklo. Lapen photo sitame chidelete ulo, lapen video sitame chidelete ulo. Abang ne video hai lo budi bibelo. Pada aphi an abang ke neli use detlo lapen do ole pu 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 amat lahai a video abang neli chidelete etlo angton. Lapen isi a video abang do chibilo. Ako ladet pen ne hem asor abang support lo nang YouTube keklem. Non mesen lo. pu ajoine masi la ko-an support pensi nephan phone nangnampilo, hosot ta phone nangnampilo, hosot ke Realme C35 aphone nangnampilo de. Amat ke laso Realme C35 pensi neli video soli bom soli bomlo, amat laso phone sitame. Neli kam keklemlo, hajalo amat lason hantun bom ahut. Hantun bom mane han chovedam amat ke phone kevang amat phone nangkethon, phone ibong nangthon he phone kevangpo amat ke laso phone. Ne bisar atum aphan chingkilo amat ke, chingki tangdet pen amat nehan la phule along amatsi ne bikok amat dak ne phone do pu chinine amat ne langdunglutlo. Amat ke hingno daklo. Ne ladet pen bonai damlo he, amat ke camera abang memedetlo. Camera abang ke lok hu, lok ham dokoklo, kelarlo, latum ta nangbonaidun pamemedetlo he. Amat ko ladet pen ne video si vanlongledetlo ko. Laso phone enthulo hala Realme C11 laso phone enlo. Anke labang ta non abang ke storage avedetlo, use bom. Laso aphone pensi ne ho kani pen ta video nangvanpi bomlo. La amat ke video vanbom vanbomlo amat ke. Non abang selam bomle, laso phone pensi ne soli bomlo amat non abang ke. Lapen storage avedetlo, ne use bom, use bom. Non ne video selam bom sitame laso aphone lang, neli video aphan an delete etlo. Amatsi ako non asabu selam thulo. Video ani avelo lapen photo ai sitame. Mesen mesen aphoto si bichot isi ne. La isi vet a-place along abadi isi aphoto si bichot titilo. Ade ma storage le 4 GB RAM mati de. Anke YouTube ke chopik. Video upload sitame storage nang-o. Amat ke lasi pini abang ke. Laso nangkachinso mane phone video le upload sitame der-olo lapen video le edit sitame der-olo. Edit un-edit titilo mane hanghet titilo. Lapen ako data le un-edit lo. Ajat sitame langnolo net kave asonlo. YouTube le langdamji sitame video hai le cholangji sitame nangchonghong nangpikpiklo. Lasi pini abang ke. Alang photo abang ne paklangpo de ne. Reno 11 Pro. For pura 40,000. No discount. So lasi ne unboxing selam ne, hero aphansi kam unboxing ji. So nang no nang kita pon. Non time ko-anlo? 7:30 nalo, 7:30 to tinang lipo. Bye, nang lang na de mo ne paklang ko chupo. So non abang ke. So guys, non abang ke an cho-et jat lo la nangledet pen ta. Bye, nang phone unboxing ko. Cholo, sabra. Sabra. Cholo. Ayo, let's go. Unboxing dikit. Ujan. Ada mesin mo. Ini mesin kan. One, two, three. Finally, ये रहा Oppo Reno 11 Pro। Pro है ना? 11 Pro। इसका price only 40,000। पूरा कैश से लिया है मेरा यूट्यूबर, छोटा मोटा यूट्यूबर अभी के लिए। लेकिन तेरा फेस तो दिखाओ ना जरा। ए, बुरा फेस कौन देखेगा भाई? कौन देखना चाहता है ये बुरा फेस को? ये तो मेरा बुरा नहीं है, मेरे लिए तो बहुत अच्छा है। और उधर भी देखो, कौन उधर वीडियो देख रहा है। वो तो मेरा हम दोनों के अलावा इधर रूम में कौन है? दिखाओ। तू अनबॉक्सिंग कर। तू, अरे, तेरे लिए खरीदा है, तू अनबॉक्सिंग करेगा, मैं वीडियो लेगा। ठीक है। ये है इसका फीचर, यहाँ पे नहीं लिखा, बाद में दिखाएगा। ये रहा Oppo Reno 11 Pro 5G, मेरा बीवी के लिए मैंने खरीदा है इसके लिए, क्योंकि उसका रिसेंट वीडियो में उसका फ़ोन इतना अच्छा, क्या बोलेगा, इतना अच्छा वीडियो नहीं आता है, तो इसलिए लोग भी कमेंट किया है उसको कि वीडियो थोड़ा अच्छा बनाओ, क्लैरिटी दिलाओ। तो मैंने पैसा जमा करके उसके लिए Oppo Reno 11 को इसके लिए खरीदा है। I hope कि इनकमिंग, ये चुम्मा चुम्मी नहीं चलेगा भाई। होप कि इनकमिंग वीडियोस में उसका वीडियो रेजोल्यूशन अच्छा हो, क्लैरिफिकेशन अच्छा होगा और आप लोग भी और मज़ेदार देखने को और भी मज़ा आएगा। हिंदी इतना फ्लुएंटली नहीं आता है भाई, क्योंकि हम लोग ट्राइबल से बिलोंग करता है, लेकिन we try to talk in Hindi and also a little mix of English and Karbi, क्योंकि वो भी इतना नहीं आता है और हिंदी भी इतना नहीं आता है। तो बिना देरी किए बगैर, so, we're wasting our time. Let's unbox this Oppo Reno 11 Pro, guys. चलो। अरे, तुम भी कर। दोनों के साथ में अनबॉक्सिंग करेगा। चलो, चलो, let's go. और यहाँ पे डाल। Hello, let's go, let's, okay, let's unbox Oppo Reno 11 Pro 5G. Ready, one, two, three. खुल जा सिम सिम, खुल जा, खुल जा, खुल जा, खुल जा। तो ये खुल। खुल, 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 खुल। और इसमें क्या क्या आया? ये कुंडली, कुंडली। इसमें क्या है? ये मैं खोलूंगा। हाँ, इसमें जेन्युइन केस आया है, गाइस। देखो। हाँ, wait. Okay, rubber या लेदर? हाँ, लेदर बोला है सर। जेन्युइन, ये ज़्यादा नहीं, लेकिन कंपनी से फ्री आया है। अगर आप लोग पसंद है तो ये फ्री वाला ले सकता है, और चाहे तो आप लोग जेन्युइन वाला पार्ट्स खरीद के आप लोग वो भी ले सकते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से ये भी सही है। हाँ, ये ये लगभग चिकन है। ये है उसका eject pin, SIM card eject pin. इसमें है कुंडली, अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं वो भी पढ़ सकते हो, लेकिन हम लोग ये प्रेफर नहीं करते हैं, हम लोग नहीं पढ़ता है। ये जरूरी है, ये तो रखेगा इसमें। और ये है 67 वाट, 67 वाट का चार्जर। केबल क्या है? टाइप ए या टाइप सी? टाइप सी है। टाइप सी। ये cable white colour का, बढ़िया, मेरे हिसाब से बढ़िया, मेरे हिसाब से ये बढ़िया। ठेस ठेस करके खुलेगा, अनबॉक्स करेंगे। टाइप सी। अरे, टाइप सी तो बहुत बड़ा है। हाँ, टाइप सी का है, टाइप सी तो टाइप सी का। बढ़िया है। और अभी आया माल, सबसे अवेटेड। ये रहा उसका। खोल के, खोल के अनबॉक्स कर। ये देखो। ओ, पास से देखो। ये देखो। ये देखो। और कैमरा दिखाएगा। ठीक है। ये देखो। कितना क्लियर हुआ? अच्छे से नहीं आया ना, ये देखो। मोबाइल में ऐसे ही होता है, इसको पता है। ये देखो, हाँ, बढ़िया है कैमरा। अरे, अच्छे से नहीं आया है। चलो, मोबाइल में। ओ, अच्छा है, अच्छा है। ओपनिंग का है, सेल्फी का, सेल्फी लेगा। ब्लर हो गया। पूरा रियल लगे ना? और अगर आप लोग ऐसा वाला वीडियो चाहिए कि कंपैरिजन, तो वो भी हम लोग को, हम वो भी लाएगा। वो मेरा फ़ोन का है OnePlus 11 का और इसका ओप्पो का, इस दोनों का कंपेयर करेगा हम दोनों, कैमरा डिटेल्स और परफॉर्मेंस। वो भी अगर आप लोग चाहिए तो हम लोग वो भी लाएगा वीडियो, इसलिए वीडियो पे बने रहो। और अगर चैनल पे नया है तो जरूर सब्सक्राइब करना। शेयर भी कर देना। मेरा टीवी का छोटा मोटा अभी स्टार्ट, मतलब recently last year से स्टार्ट हुआ है। मेरे सब्सक्राइबर 2K का, 2K का कंप्लीट हो गया आप लोग का प्यार से और आप लोग का सपोर्ट से। और भी सपोर्ट कीजिएगा। मेहनत कर रहा है, और इसका मेहनत का फल हम लोग दिलाएंगे आप लोग के प्रेम से, प्यार से। तो नया चैनल था, चैनल पे जो जो नया है जरूर जाके सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई बात नहीं, फिर तो मेरा मम्मी पापा सपोर्ट नहीं करते, मेरा मम्मी सपोर्ट करती है, लेकिन मेरा पापा ना वीडियो बनाने सपोर्ट नहीं करते, वो तो ये मेरा नाक। कुछ भी बोलते हैं मेरा पापा, लेकिन इसके साथ आने के बाद वो मुझे सपोर्ट करते हैं, बहुत सपोर्ट करते हैं। हाँ, ये देखो भाई, कौन है? प्लास्टिक का, हाँ। इस नेक्स्ट वीडियो इस फोन से आएगा। एकदम कैमरा के बारे में तो पूरा 100% अच्छा ही होगा। तो अभी इसको सेटअप करना है। काम चलो। अभी इसको सेटअप करना है, जीमेल सेमेल डालना है, अकाउंट से इसमें डालना है। तो आज का वीडियो, आज का व्लॉग्स, इस Oppo Reno unboxing का वीडियो यहाँ पे हम लोग खत्म करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट अगले वीडियो में। जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, प्लीज। 256 होगा। तो फिलहाल गुड नाइट, kardom. Dome thakme. Bye bye.